Untuk YouTuber pemula seperti saya, persyaratan 10 juta jam penayang, 10 juta penayangan itu hanya isapan jempol atau pembodohan yang nyata. Itu sebenarnya gak akan mungkin dalam 3 bulan kok bisa mencapai 10 juta penayangan. Kalau nggak ada kecurangan tuh secara murni, tidak akan mungkin bisa. Saya sendiri sudah merasakan merasakan gimana rasanya. Jadi persyaratan 10 juta dalam 3 bulan itu sangat-sangat kecil banget kemungkinannya bisa terpenuhi. Jadi nggak usah terlalu dinemen-nemeni YouTube-nya, oke? Yang penting nyadapi wae. Oke, bolo.